Lero Panyasa Voice Box omwe amalankhula mokometsera chipani cha United Democratic Front UDF Bambo Ali Mwima akuti nkhani yonena kuti olemekezeka mtsogoleri wa chipani cha UDF Atupele Muluzi apanga mgwirizano ndi chipani cha Malawi Congress Party MCP imeneyo ndi propaganda yochokera ku chipani cha Democratic Progressive DPP. Tendibali limodzi pa Panyasa Voice Box tamvera amenewa ndipakamaliza mwachizolowezi chonda Malawi musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji Amalawi kulikonse kumene muli. Ine ndine Ali Mwima, Eastern Legion Boys, anyamata achilungamo pofuna kupatsirani nkhani zimene zimakhala zikuyenda pakati pathu. Choyambilira timafuna titsimikize kuti mwana wa mkango Dr. Atupele Muluzi ndi amene wagwedeza dziko la Malawi, komanso ndi amene ndi chiyembekezo cha chinyamata kuti awombole dziko la Malawi, ndi amene akutenga boma pa 16 September 2025. Kwatuluka mapropaganda osiyanasiyana, anthu mukhoza kudabwa kuti bwanji a DPP amapanga mapropaganda towards Dr. Atupele Muluzi. Chifukwa chani? Iwowa anaona kuti muli potential mwa Dr. Atupele Muluzi amene ali yekhayo opanda milandu, samapha lubino, samaba, satukwanizana ndi munthu, alibe ndale zoti adziyankhula za mapropaganda, koma iwo amangoyankhula zimene akhoza kuachitira anthu mtsogolo mwake ndiponso zimene zili zoona zokhazokha. Ndimafuna ndikutsineni khutu a Malawi kuti Dr. Atupele Muluzi anapeza kale ndalama zimene akhoza kuyendetsera dzikoli, zimene ayendetsere dzikoli pa 16 pano akalumbiritsidwa pa 17 ngati si pa 18, zimene china chilichonse chidzakhala stable, mafuta adzakhala akupezeka komanso pa mtengo otchipa, mtengo wabwino, dola anthu amabizinesi idzakhala ikupezeka chifukwa iwowa anakambirana kale ndi maiko achiluya, anasayinirana kale ndalama zimene zidzathandize dziko lino. Koma pakakhala ndale za nkhwidzi ndiye tisiya zimenezo tiyayi chipani cha Atupelecho chinakhala ngati kuti chatsika pansi. Ulendo uno lomuone kulikonse kumene akuyenda Dr. Atupele Muluzi anthu adzuka. Timafuna titsutse propaganda yonena kuti iwowa ayima kumbuyo kwa chipani cha MCP. Iyi ndi propaganda imene akupanga anthu a DPP chifukwa choona potential kuchokera kwa Dr. Atupele Muluzi. Ndiye timafuna tatsutse kwambiri uyu amene amamtchula kuti Comrade Mtanyuwa uyu. Nayenso anangokhala ndi ulomu wake koma nawo opanda nawo nzeru, ongolimbikira zinthu za mabodza pa social media chifukwa choti ali pa pelo ndi Arthur Peter Mutharika anganga Bulawayo. Pokuti nanga sinayenso nganga Bulawayo anapanga zimene zipodziwa kuti ine sindiyankhula ndatha. Sindiribe upangiro kuti ndikhoza kupanga china chilichonse pa dziko pano. Ndiye pamene ankapanga ndondomeko yopanga mapropaganda koma sizimuthandiza china chilichonse, wakula. Tipereke chitsanzo. Honorable Kabambe wayankhula kuti ngati kuli chipani chimene chilibe chilungamo, chimene chimapanga za mapropaganda ndi chipani chachani cha DPP. For example, anena kuti kodi muulamuliro wawo wa Arthur Peter Mutharika anachita initiative yanji mdziko muno? Palibe. Chabwino anabwereranso Dr. Kabambe kuti chabwino ulo nthawi imene anali nduna mnthawi ya ulamuliro wa Bingwa Mutharika, chiyani chimene ankapanga pa unduna wawo chosonyeza kuti munthu uyu ali ndi nzeru? Palibe. Akabambe anena zimenezo, komanso anapitiriza ndi kuti chipani ujene ulendo wa DPP yoyamba ndi ulendo wa DPP yachiwiri ya Arthur Peter Mutharika ndi manyaka enieni bwalaso yoyamba ija. Zimenezonso Aboni Kalindo anayankhula ndithu mokwanira bwinobwino kunena kuti DPP yakalekale ya Arthur Peter ya Professor Bingwa Mutharika ndi iyi ndi zosiyanira natu kutalitali. Awa ndi manyaka. Ananena kuti chifukwa chonena kuti moyo wawo ndi wa nkhanza, ongofuna kuti adzingopanga zakuti anthu ena akhale pa mavuto.
zija zitimanena kuti mwina zongofuna kumangobwezera basi zolimbana ndi azinzawo. That is not good. Ndiye funso lili pano lakuti kodi amenewa alandira kuti kapena kutero. Bom dia, meu irmão. Como está? Muito obrigado. Amenewa alandira kuti chifukwa mapanga zimene zonena kuti amenewa alandira ndrama akufuna kupanga chani amati kugawa Southern Region. Ndi pamene pakabambewa alandira kuti ndalama nawonso akusapota MCP chifukwa na zimenezo. Tonani nkhanza zanu anthu a DPP. Chifukwa you are full of propagandas. Mwaipanganso tu propaganda mutaona kuti wakutsanukani kabambe. Hayi akabambewo hayi amene wa ndrama zawo kulandira kwa sata nzakatangale. Inu ndiye muli pa chilungamo inuyo. Kodi si boma la MCP linango kusekererani kuti anakakhala kuti maboma oti amafuna kupanga zinthu zonena kuti akhaulitse anthu. Inu bwezi mkuima komwe bwezi mukuima a DPP. Mai Patricia Kaliati palembedwa malo ena anena kuti kodi kundakapanda kuti UDF inali ndi chifundo inu munakakhala ndani inu achina Mtalika kuti lero mudzilimbana ndi Abakili Muluzi. Asame Sulemani kumati Abakili Muluziwo mwakuti kwa anyoza chifukwa chonena kuti atupele Muluzi wangu yankhula maonena kuti munthu uyu wakula. Ndetu zimenezo zakuyankhula mchacha wakula. Anthu ambirimbiri pano pati kunena pano tikupatsirani video ya Kalindo imene ananena kuti i DPP imene yadutsayi imene inathamangitsidwa kundilanda ndi miyala ndi manyaka. Lero akabambe akubwereza mawu omwewo. Anthu amenewo alandira ndrama ku MCP. Funso lina lakuti kodi kusintha konena kuti munthu akangonena zimenezo walandira ndrama amalandira ndrama ndatupele Muluzi yekha ena wandesa analandire. Chepetsani ndale za mapropaganda sizikuthandizani nanji mukuphupha komaliza imene timayitchula kuti kicks off the dying horse imene ikuoneka kuti kuphupha komaliza sikuti so mungapange china chilichonse akanganya inu mwatheratu. Yes, you are finished. Zimenezo simveke bwino kwambiri. You are finished. Simudzaupezanso mpando olopata vuta olopata panga bwanji chifukwa inuyo administration yanu ndiyo ngokhala zonena kuti yolimbana ndi anthu. Mwana uyo anasiya kupanga misonkhano komo itimapanga ndani gangata. Mwana wopanga misonkhano kuononga ndrama zake za mthumba koma chifukwa chonena kuti alibe reference lokuti nena kuti ndi ngoni wa kunchewu osasankha vice president. Alomwe uko alomwe achina kana kamveka achina George Chaponda Bright Nsaka ndani amafuna vice president umene amene munasankha umongo ayika nkhati dzikwangwani kuti ndinu maujeni ma second vice president Eastern Region, Southern Region, Eastern Region, Northern Region. Zazi ngati anali amene ubanja osasankha amene kuti muyende nawo. Koma munthu wa ku DPP nayenso atakhala wanzeru ngati achina mwana kamveka achina Bright Nsaka achina George Chaponda ngati mukufuna kuti inuyo mukhale nawo vice president ku DPP kapena mpando wa president inu simadza kuti reference yake mukatenge citizenship ya nchewu mukhala anthu aku nchewu ndiye mukhoza kukhala ndikumakhala pamene kuti chipani cha alomwe akandani chinali chipani cha alomwe nthawi ya bingu koma mmene munatenga ngoni chipani cha ngoni chimene tikufuna tikuuzeni kunena kuti mwauponda mwa George Chaponda simungadzaupeze mpando wina uliwonse wa vice president ngati mutafuna zimenezo mukhale ngoni. So ndiye munthu kuti uchoke kuchilomwe museri wa khanyu anophwiya ndiye ukafika kuchingoni tadzuka bwino kaino angoni wawo zimenezo simungathe paka simudzaupeza mpando mpaka kalekale mulibe nzeru. Franzano anzeru amangodzisiyatu zimenezo ndifuka kaiti ndale mukupangana nokha ku DPP ku akabambe ali ndi chipani chawo chimene chili cha Lomwe Belt sakugawa mavoti. Akondwanena kumwa ali ndi chipani chawo cha Lomwe Belt sakugawa mavoti. Amaiko Usi ali ndi chilomwe chawo ali ndi chipani chawo Wadia Saka alibe mlandu Lomwe Belt sakugawa mavoti. Ogawa mavoti koma atupele Muluzi kodi mmationa mbwanda mmaso chani komatu anyamata DPP
nkuvala mapenti kwanuku ndikutenga azimayi onena kuti sanapangeko ndale chibadwire ndale zawo basaka osati ndaleso koma zimene amangodziwa ndikuba za matipex simupanga china chilichonse pamene Allah anakupanga na expose mulungu anakupanga na expose akanganyeni palibe angampatse vote Genius chivini zitavuta zitapanga mtundu banja unless ngati panakakhala kuti pali ndani uyu mwana gangata ifeso tikazi kuti apapa ndikuti mpira kuti thamangitsana ndi nyamata zathu koma pamene munangosankha nkhalamba zokha zamanganga bulawa anyamata apatawo basi munatheratu ndiye tikuchenjezeni a Muslim Association of Malawi nanunso muli ndi chitidwe umene umanena kuti muzisapota zimenezo for your own benefit zichepe zimenezo osamanamiza kumene kwa DPP asilamu osali mmanja mwanga ndi ife tipanga zonena kuti asilamu tauza asilamu ake ife sitingalole zimenezo palibe msilamu amene akuyenda ndi Muslim Association of Malawi ngati mufuna mudzapatsa ndalama zomudzingo apatsa koma osanamizira kuti anthu angatsatire Muslim Association of Malawi ku DPP zimenezo ndi zabodza zimenezo tumvetsetsane bwino kwambiri ife sitimanyengerera pofuna kuyankhula timayankhula chilungamo chifukwa muchilungamo muli choonadi ndi chifukwa ife sitimabwerera mbuyonso ndiye inunso nonse amene mukupanga zimenezo zokhodzana ndi nkhani mmene akupangira amamu Muslim Association of Malawi iwo tupaja musayiwale nthawi ina kankapatsa ma bodyguard basi mudziyenda nawo ndiye kaulemerero kamene kwawo kafunanso zimenezo sililola asilamu tiye tivote mwanzeru dziko liti mavutikana nalo tonsefe osati kuti tipangidwe divert kapena kuti tipangiridwe mavoti kuti achifoyenera kuti ayankhula Muslim Association of Malawi ndiye basi tonsefe tipite ku DPP achisankho ndi chawekha amene akamadya ndalama zawo za DPP zo akamayenda ndi mabodyguard awo amene amapatsawo ndi chinyengoso chimenechi samayenda ndife ndalama zawo zosadya ndife ife anthu osauka pa ground timangokhala nkhati anthu ongolondola nkhati ngolo pa bulu ndi zimenezo zimveke bwino kwambiri pomaliza wina aliyense amene akufuna kunena kuti dziko liyende bwino tiyende ndi Dr. Tupele Muluzi chifukwa Dr. Tupele Muluzi ndiye khayo amene ali ndi administration yabwino amagwira ntchito yake bwino samaba amakhutitsidwa ndi ndalama zake mpanji nkale ndi munthu oti ndi wa ndalama kale ndi chifukwa samababalwa pachiyawo tizatiga kubabalwa angababalwa ni mbiya zikakwetekala samakhala mtima gugugu ndi ndalama ali nazo kale awa ndi oyenera kuapatsa dziko kuti dziko litione kusintha John Pombe Magufuli wa ku Malawi Ibrahim Traore wa ku Malawi ndi Dr. Tupele Muluzi oye